38, MLA Shilpa Dhanaksu. Question number 1, is there any plan to government to upgrade high school to higher secondary school under 48 Karamcherra Assembly Constituency at present? Answer. Education Department has no plan to upgrade any high school to higher secondary school under 48 Karamcherra Assembly Constituency. If yes, then where and which are these? In respect of answer of question number 1, this question does not arise. তবুও আপনার অবগতির জন্য জানাচ্ছি যে at present, there are 15 numbers high and higher secondary school in 48 Karamcherra Assembly Constituency under state government. Out of these schools, there are 10 high schools and five higher secondary schools আছে এখানে। If necessary, in future, department will consider upgradation of high to higher secondary school under 48 Karamcherra Assembly Constituency. দেখা গেল গভর্নমেন্টের একটা plan রয়েছে। তো এখানে বর্তমানে নেই, কিন্তু ভবিষ্যতে প্ল্যান রয়েছে। আমি দেখেছি, রাজ্য সরকার এর মধ্যেই high two higher secondary 19টা করেছে তো এবছর, এবং LP two high করেছে 15টা। তাহলে future plan is there, আপনার এখানে হওয়ার সম্ভাবনা আছে। We all know education is the future of the state. But I would like to draw your kind attention and request department to intervene the matter. Let me give you example of four schools in my constituency. Upendra Roaja Para High School, Karamcherra High School, Binanda Debbarma High School, Ratan Roaja High School. We all understand that it's a matter of statistic and numbers of pass out students that it will upgrade or not upgrade. But when this school student pass out and they take admission in other school, due to very limited higher secondary school in my constituency, they take admission in other school like Vidyajyoti. So in Vidyajyoti, when they go and when they start taking admission, what happens during their classes? Because they come from Bengali to English and they face inconvenience because of that. Due to less number of higher secondary school, they study in English and they face many problems. So I would like to request department to look into these said four schools to upgrade into higher secondary for the betterment of the students. Thank you. একটা supplementary আমারও। রসাবাড়িতে আমার একটা ব্লক, আন্ডারে রসাবাড়ি higher secondary school, এটা কিন্তু বিদ্যাজ্যোতি স্কুল হয়েছে। তো বিদ্যাজ্যোতি হওয়ার কারণে যে যে হাই স্কুল থেকে যে স্টুডেন্ট, তারা এখন ক্লাস 11-এ যদি পড়াশোনা করতে হয়, তাহলে তো অন্য দুসরা স্কুলে যাবে। তো এই কারণে আমি যা education department IAS থেকে জানার পরে আমি রসাবাড়ি দয়ারাম কামি স্কুলে একটা হাই স্কুল করা হয়েছিল। এটা হাই স্কুলে আপগ্রেড করে ক্লাস 11 করার জন্য, কিন্তু এখনো এটা চালু করা হয় না। আরেকটা, আমাদের এই রাঙামাটিতে এবছরে বিদ্যাজ্যোতি স্কুলে অনেক ছাত্র মানে ব্যাক পেপার আসছিল। তো এই কারণে যারা বিদ্যাজ্যোতি স্কুল, রসাবাড়ি হাই সেকেন্ডারি স্কুলেও হেডমাস্টার নাই, আর English teacher, English background teacher নাই, এই কারণে অনেক সমস্যা দেখা দেয়। আর দয়ারাম স্কুলকেও যখন আপগ্রেড করে 11, ক্লাস 11 যারা হাই স্কুল থেকে এখানে অ্যাডমিশন করে পড়াশোনা করতে পারে, এটা আমি অনুরোধ করছি। আপগ্রেডেশন করে ফেলেছেন higher secondary. Government already taken decision, already ব্যবস্থা করেছে, তাই তো? এটা অলরেডি আমার কাছে লিস্ট আছে। স্যার, আপগ্রেড তো করা হয়েছে, কিন্তু এখানে